Шылап кына карагыз. Кем якты кояш кебек күңелләребезне назлап йылыта? Кем әсәй кебек назлы була белә, әсәй кебек безне ярата? Кем күп ишектәр безгә аса, барган юлыбызда яктырта? Ысынлап та, кем тураһында был йылы һүҙҙәр? Әлбиттә безнең яраткан укытыусыларыбыз һәм тәрбиәселәребез тураһында. Безгә атай-әсәйҙәребеҙ алыҫта булған саҡта ярҙам биргән өсөн, үҙ балағыҙҙы кеүек йыуатҡан өсөн рәхмәт һеҙгә. Спасибо вам за вашу доброту, заботу и понимание. Пусть вас окружает уважение, доброжелательность и наша благодарность. Егенсе класска килгәндә йылы итеп ҡаршы алғанығыҙға һәм 11 класска тиклем етәкләп алып барғанығыҙға ҙур рәхмәт һеҙгә. Желаю всем педагогам большого творческого вдохновения, послушных и талантливых учеников, крепкого здоровья и достойной оплаты труда. Пусть свет, который вкладываете вы в сердца ваших учеников, зажигает звезды и ярко освещает ваш жизненный путь. Пусть в деятельности вашей всегда будет много ярких идей. Дома всегда живет счастье, а на сердце – любовь. Укытыусы, тәрбиәсе, нинди гүзәл исем. Кеше итеп һине әҙерләй, тормоштоң көрәшсеһе итә ул. Ҡурсалай, һөйәк ҡәҙерләй. Ҡәҙерле уҡытыусыларыбыҙ һәм тәрбиәселәребеҙ, һеҙҙең ғаиләләрегеҙгә тик именлек, татыулыҡ, һаулыҡ булһын. Бәхетле һәм ҡыуаныслы минуттар әргәйҙән китмәһен. Ә ҡыйынлыҡтар, бәлә-ҡазалар һеҙҙе тик 30 февраль ғына көтөп торһон. Байрамығыҙ менән ҡотлайбыҙ. Беҙ һеҙгә бик ныҡ рәхмәтлебеҙ.